Ass wis 36. Ittwasemmer. Kečč, amek isem-ik? Semɛun n Qirwan, a Sidi. Arwaḥ ɣer dagi. Zem timura. Refdet. Ayya, lḥu. Wexxer. Wexxer. Tixret deg ubrid. Act-aɣ abrid ad nɛeddi. Act-aɣ ad nɛeddi. Wexxer. Wexxer. Nettru fell-ak, a Sidi, nettru fell-ak. Ax ad tesweḍ, sew. A yessi-s n temdint Lquds, ur ttrumt ara fell-i, meɛna f yiman-nkent d warraw-nkent. Axaṭer ma xedmen annect-agi i usɣar akken d azegzaw, amek ara teḍru d uquran? Ad k-iɛin Ṛebbi. Ad nedɛu ɣer Ṛebbi fell-ak. Ayya. Lḥu. Lḥu. Ayya. Kečč. Ayya. Lḥu. Lḥu. Ayya. Lḥu. Lḥu. Kečč. Ayya. Ayya. Kečč. Ayya. Beɛdet imurar. A Baba, ɛfu-yasen. Ur ẓrin ara d acu xeddmen. Isellek wiyaḍ, ad isellek iman-is tura, ma yella d win i yextar Ṛebbi. Ma d Lmasiḥ i telliḍ, sellek iman-ik, ṣubb-d ṣṣalib-nni. Xdem-d yiwet n lmuɛǧiza, ah! Acuɣer Yasuɛ izimer n Ṛebbi yettwasemmer ɣef umidag? Err iman-ik am akken dinna i telliḍ ass-nni. D acu ara xemmeɣ?